lagi sih anjir. Gila nih, seminggu nggak balik, lihat penuh luka semua, ya Allah. Nih lihat lukanya. Kok ada orang-orang kayak gini? Boleh loh. Kok nggak pulang kok ya cacat semua kayak gini. Kasihan loh, orang-orang itu ngapa ya? Sabar ya, sabar. Lihat nih mukanya. Ya Allah, kayak orang nggak kurus loh. Tapi kalau dibilang orang jangan aja. Hmm? Jangan dibilang orang.